Hello everyone, welcoming you to the first podcast of Amravati Management Association. I'm very excited for this. हमारे पास कुछ amazing updates और insights हैं जो आपको ज़रूर valuable लगेंगे. Please don't forget to follow and like us on social media platforms. And also हमारी website visit करें at ama-amravati.org for the latest news and updates. हमें आपसे सुनना पसंद है, so feel free to send your questions and suggestions to our team at ama.amravati@gmail.com. अब चलिए आज के एपिसोड को शुरू करते हैं, starting with the message from one of the founders on the inception of AMA. उसके बाद हमारे प्रेसिडेंट और सेक्रेटरी के मैसेजेस हैं और कुछ इंसाइट्स हैं जुलाई मंथ के एक्टिविटीज़ पर. और आज हम एक स्पेशल सीरीज़ नो योर कलीग शुरू कर रहे हैं. इन सीरीज़ में हम जानेंगे उन लोगों को जो हमारे एसोसिएशन का हिस्सा है. हर एपिसोड में हम एक डिफरेंट कलीग को स्पॉटलाइट करेंगे, उनके प्रोफेशनल जर्नी, उनके AMA एसोसिएशन और कुछ फन पर्सनल इंसाइट्स के साथ. सो विदाउट फर्दर अडू, लेट्स डाइव इन. फ्रेंड्स, हम लोग जानते हैं देयर आर लॉट ऑफ सोशल चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशंस जो काफ़ी एक्टिव है, जैसे लायंस क्लब, रोटरी क्लब, जेसीस क्लब पर्सनालिटी डेवलपमेंट के लिए है. लेकिन एक बहुत अच्छा नॉलेज शेयरिंग प्लेटफॉर्म अमरावती में नहीं था. और इसी सोच के साथ में हम कुछ लोग जो ट्रेड और इंडस्ट्री से जुड़े थे सोच रहे थे कि ऐसा कोई प्लेटफॉर्म किया जाए जहाँ पे हम लोग कंटिन्यूस हमारा नॉलेज अपग्रेड करते रहे, नए नए ट्रेंड्स और टेक्नोलॉजी जो आ रही है उससे अपडेटेड रहे. ये सोच के साथ अमरावती मैनेजमेंट एसोसिएशन की नींव रखी गई थी आज से 10 वर्ष पहले. एंड नाउ दिस हैज़ रियली ग्रोन इनटू अ वेल ब्लूसम ट्री. थैंक यू. Hi friends, I Ranjit Banda, President of AMA, along with my new body members, welcome you all. Our theme of the year is Learn, Collaborate and Grow Together. Dear members, continuing with our President's theme for the year, Learn, Collaborate and Grow Together, which will be a guiding principle for fostering an environment of continuous development and collective success, members can continuously enhance their skills, build strong professional networks, and achieve significant growth in their professional and personal lives. Apart from the regular Sunday sessions, we plan to offer various workshops on various management trends, leadership skills, digital skills, and programs tailored to members' needs. We plan to empower our youth to be the leaders and innovators of tomorrow, and for this, we plan to create a youth forum to leverage the potential of our young members. Thank you. Hey members, let's get a quick look back at July. जुलाई का मंथ एकदम धमाकेदार रहा. हमने इस मंथ की शुरुआत की अपने इंस्टॉलेशन सेरेमनी के साथ, जहां हमारे नए प्रेसिडेंट मिस्टर रंजीत जी बंद और उनकी 24-26 की टीम ने चार्ज संभाला. सेरेमनी के दौरान हमें एक ज़बरदस्त टॉक सुनने को मिली बाय मिस्टर विशाल जी अग्रवाल फ्रॉम प्लास्टो नागपुर. He gave us a sneak peek into his success story while teaching us the importance of continuous innovation and perseverance. 14th July को हमने एक अमेजिंग सेशन किया बाय डॉक्टर रश्मि जी बंसल, who was again from नागपुर. उन्होंने चैलेंजिंग टाइम्स में इफेक्टिव लीडरशिप के बारे में वैल्यूएबल इंसाइट्स शेयर किए. महीने का एंड हमने 28 जुलाई को मिस्टर आलोक जी धोतेकर के साथ किया, जो फिर से नागपुर से थे. उन्होंने ऑडियंस को अगले डेकेड के प्लानिंग के बारे में सोचने के लिए मोटिवेट किया. हमारी एग्जीक्यूटिव टीम का जेनेसिस प्रोग्राम भी 21 जुलाई को हुआ, जहां मेंबर्स ने मिलकर अपने विजन और गोल सेट किए नेक्स्ट क्वार्टर के लिए. चलिए बढ़ते हैं आगे हमारे नो योर कलीग सीरीज़ के थ्रू. आज हमें खुशी है आपको हमारे सीनियर मेंबर मिस्टर गजेंद्र जी काकपुरे से मिलवाने में. वो अमरावती मैनेजमेंट एसोसिएशन का एक इंटीग्रल पार्ट रहे हैं. लेट्स नो हिम बेटर थ्रू दिस सीरीज. Hello friends, this is Gajendra Shankar Rao Kakpure. I am a chemical engineering graduate from NIT Raipur. I have served in various chemical fertilizer projects and chemical fertilizer producing companies for almost 8 years. And after that started as freelancer consultant during almost 1992. And after working as consultant for almost 8 years, I realized that I should move ahead and started manufacturing the machineries.
With all the rich experience, we started equipment manufacturing, and slowly our company has grown up as a turnkey project supplier. I own this limited company, and we do the various type of chemical fertilizer and sulfuric acid plants and many other plants related to sulfuric acid on turnkey basis. Dear friends, this is very immensely satisfying experience when we start with a plain paper and pencil and create a complete plant producing various goods and churning money for the promoters. This is a very satisfying job, and I am happy to do that. I am associated with AMA as a founder member right from the beginning. I am happy to inform that I was the first informal speaker of AMA during very initial days, and later on I have taken the month ownership for AMA. Presently I am placed as treasurer in Mr. Ranjit Band's team, and I will appeal all my young friends and young members to come forward, take the lead and take the month ownership. I would like to add one more thing, that after attending various AMA workshops, it has helped me to improve my negotiation skill and various other day-to-day affairs of the company. Attending AMA workshops, AMA sessions is definitely a big benefit. I would suggest everyone to go for it. Thank you. Wow, it was great listening to a member Kakpure ji's story. Now let's hear something about economy from member Mr. Mohit Ganeshan. हेलो ऑल, वेलकम टू नो योर इकोनॉमी। जुलाई 2024 का इंटरेस्टिंग इकोनॉमिक फैक्ट ये है कि एज पर इकोनॉमिक सर्वे आज से 2024 से लेके 2036 तक हर साल 80 लाख लोग हमारे वर्कफोर्स को, इंडियन इकोनॉमी को ज्वाइन करेंगे, जिसमें से 20 से 30 लाख लोग एग्रीकल्चर से माइग्रेट होकर इंडस्ट्री में आएंगे, एंड एजुकेशन एंड अदर सोर्सेज के थ्रू 50 लाख के आसपास लोग हर साल इंडस्ट्री ज्वाइन करेंगे। इस एम्प्लॉयमेंट के इशू से कारण ही शायद सरकार ने एम्प्लॉयमेंट रिलेटेड स्कीम बजट में अनाउंस की हैं। लेट्स होप इट ऑल वर्क्स आउट बेटर। इट्स ऑलवेज गुड फॉर इकोनॉमी अगर अच्छी एम्प्लॉयमेंट हो तो। थैंक यू। और अब टाइम है एक सरप्राइज का। हर पॉडकास्ट एपिसोड में हम एक मैनेजमेंट रिलेटेड टिप शेयर करेंगे। दिस टाइम इट इज फ्रॉम वन ऑफ आवर स्पीकर्स, मिस्टर संजय जी अरोरा। I was pretty fascinated by a piece I read in the Harvard Business Review. It said depending on which study you believe in and what industry you are in, acquiring a new customer is anywhere from 5 to 25 times more expensive than retaining an existing one. What it means is the customer that we already have is probably many times more profitable to us than going out and getting a new customer, because it will cost you anywhere from 5 to 25 times to get a new customer. These costs include advertising, salespeople, convincing, spending time and resources on making a new customer, whereas an existing customer is already there. In fact, another research carried out by Bain and Company said that it shows increasing customer retention rates by 5% can increase profits by 25 to 95%. Imagine this. If I can only retain my 5% of my customers and increase the retention rate by 5%, my profitability is impacted by 25 to 95% in the positive. Now imagine all companies, if they have their meetings, annual sales meetings, quarterly sales meeting, what is the focus on these meetings? How many new clients have we developed? Every meeting, presentations are on. We met 30 new customers. We converted so many. No one's talking about how many customers we lost. That is called the churn rate. And if you can't keep an eye on the churn rate, you're actually losing money on the table. It is far more important to retain existing customers, both in terms of profitability as well as positive word of mouth. From today, I request you to focus more on retaining your customers rather than going out finding new customers while having a leakage in your bucket and the old ones are constantly flowing out. That's the whole idea. Thank you so much. This is Dr. Sanjay Arora from Shells Advertising, Nagpur. Thank you, everyone. It's time to say goodbye. Please stay tuned for more updates and upcoming events in our next episode. Bye-bye.